Горный улугар ытыллар бары үлени хамнахы олох жахак камытын көрдөрөр ихитиннерер сырдатар массыбай биллерик сирестибелere телевидение кахыт онна радио. Кинилер бысталы суох ытар үлелерин улус жахалтата үрдүктүк сыаналаан үгүс өйөбүлө оңорор. Биһиги улустагы СМИлар кытта биргирелерге анал программалахпыт развитие информационного общества де бу программанан булахылына аятын биләһин көрүлләр биһиги муниципальный өйбүлөң робот. Бу программа болана 2014 жылдан белер, онна болана билинге хылына аятын биләһин көрүлләр. Быел болана биһига бу программанан 960 көрүлүбүдә. Опсая болана манна бу цифровой технологияны олоққа килләриге, электронный правительствоны килләриге бу көрдөрөр хитенер средстволары өйөһүнгө бу биләһин барата өйбүл быһытнан көрүлләр. Сурунalыстар онна общественный корреспонденттар аяр жогордарын, мастер-ыстыбаларын сайыннарар, аяр үлелерин сыаналырга тухулаан сылын аксын, анал номинацияларынан үсәйге кайыскатынан бастыңнар аттаналлар. Осынан биһиги улус бу журналистика төһүрдә күстәхбит, баһлы лиспиттаны бу Сөһерен редакциялардан бастакы бузастын премия лауреата, онан бу төһөдө анулары бар бүтүнен үлек үйәстә күскә үлеллергер мин багарабын. Онан быелгы хылгалак күскә хаңа хүрәннәре килләрен эте агас кепситигәттән бу тората телинне күскә үләмет биге хайла алус хайата эстә чүптән чүптәлгә такып кына дидәмен баганавын этебин. Улуска бир келем ихитиннере рейгени терииге олохтоох бэйни салайыны органнарын үлелере ахагас кыржык онна тиимте үле көжүстәк онна түмүктәк боларыгар горнай улуғын жалтата улуска үлелер телевидение кахыт онна радио салаячыларын кытары бусылга бир үлелехи сөбүлеңін түһәристилер. Инники үле хамнас хамытын соруктары торумнуур көрсүһү үтүе үгэске кубулуйда.